lo sithetha ngayo ngemihla sithi umuntu omnyelunye makakhulu kuyo uhlalo kuyo onithetha ukuzwazana mam ukuhle kakhulu elilanga lide lifike ya sizodibana nabazalwane uzochazwana ngokristu ngenyani into yakozona kufuneka ngeli xesha umzana nachazayo achaze ekhoyo le nto yozalwana ayithethi nje umntu ayithethe ngomlomo kanti leli xesha uqhubeke nam kanti iyazikhoyo ndikhapha abanye azakukatshwana kodwa bazalwane sithi asichazayo endlini kathixo sibonisa sithi indoda iyazi ukukholela ngokwayo nomfazi uyazikholela ngokwayo asithi hayi iza mfazi masihambe siyokhona funeka yena eze eve uthixo ehlabekile entliziyweni emveli uthixo angalandeli nje kuba nalandelayo mhla ngalala uzathi la mama ehlalela athi mna ndenzenza emazini andinawuyenza into ngexesha ebuzwa hayi kanti imafundi ngexesha ubuchaza hayi ukukholisa lotata bazalwane akufunekanga umntu akholise bani abayindoda naye angathi andikholisa inkosikazi yam ubaba ndimkholisa uzandishiya kondithetha ukuthi bazalwane bam apha kuhlala ngokukhona akuhlali ngokuthetha ethi ilizwi ukufa nokwenza ilizwi yabona ufileyo nekwenza bathi abazalwane safika bekhona kule ndlu bathi qelisani thina kuba thina siqetha ukristu kuba singaqhanga kwakungumzalwane naqelisayo akaqelisi enqaqini uqalisa elandela abazalwane aba bathi masiqelise bona kufune siqelise bona nyana kondithetha ukuthi bazalwane bam kuhlala njalo kule ndlu mani sibonisana imihla ngemihla sivuselelana njengobaba uthi umzalwane maka ayazi le nto ahlale eyicinga entliziyweni yakhe kusasa ngaphezulu yabona uthixo bazalwane wabona ukuthi umntu uyalibala kuba ixesha limane lisiya
ukuzwaza abantu kuyahlala ukuzwa abantu awuveli nje uthi hayi nami ngiyakholwa kodwa ungahlalanga endlikathini aba bazawuthi konza ngokuhlala uhlala njani endlikathini akuhlali ndoda ingathini lelo xesha uchaza umuntu hey uthi umuzana neyicethekela indoda iyafika isuke ikholwa lemsebenzini yabona besenza ukuthi angakhanwa lafika bekhaya abone ukuthi hayi makaphuma indoda kokwabo sezikhona abazalwane sihleli apha ekhaya esichaze sithi sokuthi ngomakhelwane esenza izinto zakhe phaya funeka ndazi andinakuya akwazi ukuthi na ungumuntu onjani angamfunile uthi angathi hayi uzandimema ithi ndozima zanto noma yithini kozani sekukristu bazalwane sithi masihlala apha kuye bazalwane singahlali bazalwane sifunisa ukuthi na sikwenziphi indawo yabona ngenye indoda nje iyafika nje yangena kufanele iintombi eziyishumi ezinhlanu wakumandla ziziyada ezinhlanu koke ngoku ebenza umzekelo besenza umzekelo ukuthi na umuntu bazalwane nahleli kule ndlu bazalwane bekahlale njani afunekanga ukuhlala indoda ingaqinenge funeka kuhlala indoda ihlale izinamo ithini zikathixo lo funeka zincame awuthathe isiphambano azimekulamlandele asithi hambe Diboni Zulu, Diboni Kayala, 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 Diboni Zulu, Diboni Kayala. Fire!
Yes. Utasukuthi ukuthetha belithiko ukuthetha Yeah. funeka indoda ikhona kakuhle Yeah. imvuthi ya ngeli xesha bazalwane sendilele bafowethu nini ifemeli yam Oh. How dear. amazima akuthi ancamile ngathi yandicenga hayi mani kaloku usomdala kaloku ufuna uzisibonisa izinto ibe hayi andandibonisa Yeah. yazi yakhe ndizi kaliqengani yaphuma kwizinto yazishiya Yeah. kaloku uzawuthi ushiya emakhaya akuthi uyoshiya ikhaya ushiya into zasekhaya uziyeke total uphume kuzo abazawutsebele bangandicenga abancane ndithi hayi yo bangena usantwaneni bethu baba nje bathi utateni bezenzele ngoku yena ngoku uzenzele kunye nakanenzeli ndithi hayi bonke abantwana bam ndithi kaloku utate behamba ngumthetho wakhe nam ndihamba ngwam umthetho ukathixo andihambi ngowam ngokathixo uthe ihlale njani endlini yakhe nabantwana babo umntana kagqushalaza ndithi apha kwam ayinokwenziwa into ethile yazi ngoDisemba ya esinxibisa lonyana mumdala bathi hayi ngoku awunawuqhela njengabanye abantu baqhela emakoti ukuthi apha akunokwenziwa nje kuphela umfazi uyancintyiswa nje kubonakala ungumfazi akunawuqhelwa nto akunanzalo ifika ezomtsikisa kule ndlu ngondithetha ukuthi bazali bam funeka into nome kuyo nabantwana bakubone ukuthi umile akuthile ngoke hayi abantwana ngathi bathi hayi omnye uthe hayi umtshanam bekhula bekhuliswa ndini akenzelanga lelinye isiko lembeleko konto yayenzeleyo uthe yena ubuyela kundoso ezandla zemasimini ndithi hayi buyela ikoti esigabha kwakho uyenza kwakho loo kodwa into endiyaziyo apha ngentetha yesintu apha ubuyela kokwenu
Andika ukabanga mntana kanti wenza imbeleko funeka uyothenga inkomo uziqabe wena kuqala awuzoqaba abantwana awugqibayo
Ubizo lukaThixo lufumbatha ubunye. Verse 1. Ndiyanivuselela ngoko mna mbanjwa wasenkosini ukuba nihambe ngokulifaneleyo ubizo enabizwa ngalo. Ninako konke ukuthobeka kwenhliziyo nokulala. Ninokuzeka kade umsindo. Ninyamezelana. Nisenziwa luthando. Nikhuthalele ukugcina ubunye bomoya nentambo yoqobo. Bazalwane sithetha ubunye benkomo bazalwane. Uthi uKristu ufumbathe ubunye benkomo. Akafumbathanga uthi kuhlukahlukana. Fumbathe uthi sibe banye enkolweni. Aba singabazalwane esikhule kuyo. Ngoba bazalwane ngiyayixesha umzalwane afika endlini wakhe phaya ebubunyana athi naye eyakhe lendlu eyakhe nyani utsho njalo kwenye indawo wathi uKristu indlu lendlu nomuntu elifundisayo nakufundise yakhe indlu akafundisela lokho yakhe indlu uyazifundisela thetha ukuthi bazalwane kunjalo mfowethu funeka ubunye bazalwane benkomo Ubizo lukaThixo ibizo lakhe lifumbathe ntoni bunye alifumbathanga into ezimbili fumbathe one wemntweni ukuthi bazalwane bam kuyahlalwa kuKristu bazalwane akuhlalwa ukuthi sikhaphane mntakawethu akukajanwa ndithi kuni bazalwane sendilele lengabaneentloni lihambe ndiyalukhulula ndithi lihambe phaya nini phaya elifuna ukwenza yonke into amazima azazam aba bayicele aba baceli athi hayi baze kuhlala benje abashinyayo qha ngomntwana kuzawuzala mama sihleli njalo kule ndlu bazalwane asihlalanga ngechuku bazalwane funeka umzalwane athobeke umzalwane aze kahle umsindo awufunekanga mzalwane onomsindo olapha kufitshane uzive sowuthetha into emayizimasikile funeka umzalwane athobeke ngokristu aba uyindoda enkulu ethilizwe indoda enkulu ayikhubeki emazweni lokhubekayo akagqibelelanga njalo mntakwethu yabona angakhubeka umzalwane esithi bazalwane naye uyafunda heyi lo mzalwana akagqibelelanga kuba uyakhubeka abayikhona into lo mzalwana uyithetheni kanjani bandimsondela ile mqwethu mana ndithandana umqwethu aqolisa ndingaveli nje ndithethe njengomntu ongakholwayo kaloku sazishiya zonke izinto ancama saza kuKristu untetho bazalwane bam ukuhle kakhulu bantakwethu ndithe nje bazalwane bandilibulisa
ja ngilibulise uthi usathane ebengafuni ndizi bona yandahlela manje Soba njengaye